Bon dia mi yu ta tanchi aki. Esta dushi no di atende por fin di mi subrinito un mensahe anke sea ta un bunita prenchi di Pascua asina. Ay pero Pascua aki ta bai ta laf si bo sa. Si bo banda mi e ta e mesun cos mi yu pero con ta haci nos tin di conforma. Mira e aña aki ami bo sabi bo e sa no tanchi ta hende di musica mi gusta ta canta kiko mi ta den coro e aña aki y tambe mi ta den orkesta. Bo mes sa Taji gusta toka un fluit sin fin. E aña aki si mi ta bai buta mi boka ròt di e fluit ei ata supl'é dushi si trau dushi melodia ku mi ta dediká na abo i ningun otro hende. Mi yu kuida kurpa e aña aki e vari dianan ku ta resta pero espesialmente e aña binidero. Aña nobo 2022, esta bunita nomber no. Nos no mester di ta bai ta huntu un dia den 2022. Nos ta laga corona hasi nada di malo ku nos. Mi yu, kuida bo kurpa, bon Pasco pa bo i no laga Gustavo sa ku mi a komunika ku bo, bo tende? Nos e karabinan. E ta masha yalurs, pero e ta si masha overschillig. E no ta paga atencion na tanchi manera mi sobrino. Imelda hasi. Laga esei ta nos secreto, mi dushi. Tur cos bon, hopi felicidad y no lubida di bo tanchi. Atete, ayo mi amor. Bon Pasku i Felis Aña Nobo.